Seagah cuid de scéalta na seachtaine seo Tuairisc. I mí lunas in na bliana nídeag fís a sé, leag comisiún na gailtarta síos teoran na ham na gailtarta, agus an seachtain seo Tuairisc haimid súil phobal na gailtarta hain sa le tainniuhan, san agran dearna de fhíseán ó Tuairisc céad blian na gailtarta. Dúirt maion í ine agus faoi agaibh san níoseán go bhfuil siad den tuairim go bhfuil sort teang go runde ag pobal na gailtarta nach an ghéalaigh í. Is féidir súil a chathú ar an níoseán iomlán ar saoin is. Bhí scéal ag donnath héalaithe an seachtain seo faoi chomhthaí uair gailtarta a gcathair na Gaillimhe. Dúirt ó héalaithe go bhfuil na chomhthaí gailtarta tá crárta a gcathair na Gaillimhe le coppla seachtaine nuas ina measla de ceantar gailtarta a go na mar a has agus eile aran agus gur gadaí art cultúra ar na pobal a lóran Gaeilgeata ar bun ag chomhairle chumdaigh na Gaillimhe. Bhí agalú ag Bridget Vrana leis an Ursear agus an Gaeilgear is bála clia lorna ní thuúlaháin tá na cónaí in Barcelona. Dúirt ní thuúlaháin go bhfuil anmheasaí ar an Catalónis ceannas go bhfuil si an bheo agus go greideann si gur féidir leis na héireannaí go leor a ólum ó bhuitir na Catalóine. Fuair an taistear Cillian Murphy agus a bhean an talíontar Yvonne McGuinness cead planala riad na seachtaine chun nacháirú i dhéanú an fictar an aitheanta mar an daingean de Phoenix. Dúirt siad go bhfuil siad ar bís faoi na deisianna a chruthaí an spáis do bhuitir an daingean agus de alíontarí na tíre a gcoiteanna. Agus ar deireadh, rinneadh teanga oficiúil den bhéarla san nua-shéalainn na gcuid. Fágan an tacht béarla, gur bheith an béarla an tríú teanga oficiúil de chuid na tíre sin inis, in éonart leis an muiris agus teanga chomhthaíarta na nua-shéalainne. Tá na scéaltaí sin a lig agus go leor eile Tuairisc inis.